Цэнтры абслугоўвання плацельшчыкаў як новы фармат работы падатковых органаў пачалі з'яўляцца ў Беларусі з 2016 года. Сёння іх ужо больш за 20. У нашым рэгіёне першы такі аб'ект адкрыўся ў Брэсце ў мінулым годзе. Гэты другі. У нас на сегодняшний день уже много развито электронных сервисов. Практически можно вести бизнес с любой точки мира. У нас сейчас появились профессиональные налоговые консультанты. И как еще одно новшество, это открытие вот таких специальных центров по обслуживанию плательщиков. Пры ўваходзе кліента сустракае адміністратар. Разабрацца з новымі ўмовамі абслугоўвання дапамагаюць кансультанты. Абсталяваны нават дзіцячы куток. Каб работа была больш хуткай і эфектыўнай, ліквідавана тэрытарыяльная прывязка плацельшчыка да пэўнага падатковага інспектара. Пры гэтым падлічана, што дзякуючы электроннай чарзе час, які кліент траціць на чаканне, у сярэднім складае ўсяго каля 3 хвілін. Клиент номер 120 приглашается в зал номер 1. В Барановичах около 5500 индивидуальных предпринимателей, около 1800 юридических лиц, порядка 36 тысяч физических лиц, плательщиков различных налогов. Поэтому качество их обслуживания, оперативность, внедрение современных информационных технологий в работу с плательщиками на сегодняшний день — это насущный вопрос. Благодаря открытию центра, я думаю, качество работы с этой категорией, со всеми налогоплательщиками должно улучшиться. Зараз у інспекцыі шматлюдна, многія прадпрымальнікі запаўняюць дэкларацыю і заадно ацэньваюць перавагі новага фармату абслугоўвання. Очень рада электронному обслуживанию, быстрому, качественному, внимательному персоналу. Пришел подать декларацию, как бы до этого, да, были немножко очереди, приходилось занимать, человек убегал, надо было искать, где за кем становиться. Вот сейчас, в принципе, электронная очередь, все быстро, намного быстрее, чем было раньше. Яшчэ адзін цікавы момант: пакідаючы цэнтр, кожны кліент можа паставіць уласную адзнаку яго рабоце. У баранавіцкай падатковай інспекцыі абяцаюць працаваць так, каб на табло націскаліся толькі лайкі. Алена Ракуць, Валянцін Бойка, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».